agad. Basta Lagundi, Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, manong-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Hi! Day na ako maapot ko yan kun may kuryente dyan sa indong mga lugar. Day nindo pagmudahon so ana po digdi so Albay Electric Cooperative. Tabako man sindang nagpa-brand out. Ang nagpaluwas po kan scheduled power interruption iyo ang National Grid Corporation of the Philippines. Pero ang anunsyo ipig paagi, syempre susuratan kaan sa mga ano po digdi sa mga kooperatiba. Ang anunsyo kaya ipigpaluwas iyan sa pagikan official Facebook page kan Aleco. Maringan ni Kuya Nems ta naka-off so comment section kay ni. Ta kung naka-open ini kung bukas sa mga Facebook user ay nako. Posibleng nasibot ka ini magpunpon ang mga amigo ta dyan, amiga sa Aleco. Sagod po yan alas 6 nin pagkaaga. An NGCP scheduled power interruption ang gabos na mga substation kaibahan po sa Washington and Bitano. Dahilan da po sa may gigibuhon na reconductoring of Daraga sagpon 69 kV line. And then, ang pagkakataon na iyan, kukwao naman na tsansa kan Aleco lamang na magkaigwanin mga parallel activities. Arog kan pagsalida kan mga ano po didi kan poste dyan sa may parte kan Daraga. Magkakaigwa po nin line clearing dyan po sa Washington Feeder 3. And may mga account correction, may replacement of disconnection switch, particular na dyan sa Bitano substation. And tibaad lamang bago mag alas 6, may balik na po ang supply nin kuryente. Pero dakol Kuya Nems ang nagngungurob-ngurob. As early as 4:22 nin pagka-aga, kasuba agong maaga, igwana nin mga areas na napalsok ang kuryente. Partikular na digdi sa may parte kan Bitano Feeder 4. Kaya sa mga friends ko na nakatako digdi, grabe man ngaya, garing ngaya advance an oras ngaya kan NGCP. Pero yung nga niyan, po digdi, igwa po lang ni na power interruption prior pa duman sa ipinagtalaan na schedule kang National Grid Corporation of the Philippines. Good luck po pala sa mga ma-exam sa Civil Service Commission Bicol ining so eligibility examination sa Lunes na po tabi iyan. And good luck para sa mga makuakan professional. And then March 2 nga ni ipalan sa aga ini Kuya Nems ining career service examination pen and paper test. Baka da ipanindo na hihiling kon sa inkamong schedule sa ang mga testing venue nindo. Hanapon na po nindo or mag-email na kamo sa indang opisina sa CSC Bicol sa pagikan ro05.esd@csc.gov.ph. And mahihiling manindo iyan so venue kung saan ka mo ma-exam. Basado man iyan sa kung saan ka mo mga field offices nagsumiter po kan sa indong application. And duman sa mga interesadong mag-examan sa National Police Commission
o ining Napolcom, and then igosin takipigo tatangro na examination para sa entrance exam, and then PNP entrance and promotional examination. Pigsend ini sa kuya kan sa kuyang amigo dyan sa Napolcom Regional Office number 5. Sa bilog na Pilipinas po, bubuksan ang online registration kan mga interesado na maglaog sa serbisyo pagkapulis, and then itong mga mapapromote sa Marso 3, eksaktong alas 12 nin pagkaodto. Ang link na kaipuhan po nindong i-registeran para digdi sa Napolcom online scheduling system, ipo ang www.napolcom-noss.org. Bubuksan po ini bakulang digdi sa Bicol Region, kundi po sa bilog na nasyon kan Pilipinas. Ang mga aplikante ang dapat na mag-register sa Napolcom online scheduling system. Pero ang good news, dahilan ta so dyan sa may parte kan Catanduanes, may pig sponsor an gobyerno provincial kan Catanduanes, Kuya Nems, na dahil nakaipuhan, exclusive lang ini sa mga Katandunganon. Dahil na ninda kaipuhan na makisusuan. Tang ibang link bagakaan ko yan. Nagbabar down sa dakol na gustong mag-register. Tapairinutan iyan at the same time, dakol na mga persona, mga interesadong mag-approvetsyar po kan pagkakataon. Diyan sa probinsya kan Catanduanes, dadarahon po kan Napolcom Bicol ang PNP Entrance and Promotional Examination sa Vera Catanduanes sa Abril 27. April 27 iyan. Pero so mga masurumitir kan mga application, pwede po kamong magpasiring dyan sa Capitol Dome sa second floor sa Catanduanes Capitol Building sa Vera Catanduanes. Poon sa Marso 24 sagod 28. Make sure na sa indong mga dokumentos an kompleto, and may mga photocopy ka iyan, and then iba pang iba pang mga kaipuhan na dokumentos dahilan ta syempre pag niyaong ka na dyan, difficile man magpaparakupot-kupot ka pa kung saan may mga photocopier, takay po andara mo pala puros mga original, wala kanin photocopy. Dahilan ta ipapautob po dyan ang first come first serve basis. Dahil naninda kaipuhan na mag-register pa duman sa sa Napolcom online scheduling system. Personal na nindang dadarahon and isusumitir ang sa indang mga dokumentos dyan po sa Capitol Building sa Verac po kan Catanduanes. And then kasubanggi, maray na pagkautok kay Sir Louie Ariola. May pigsen sa kuya na informasyon ang sa tuyong mga amigo dyan sa Legazpi City Police Station. Maray na pagkautok sa indang tagapagtaram na si Police Executive Master Sergeant Carlos Panya. Manungod bagay ini duman Kuya Nem sa mga naglalakop sa social media na may saro daang estudyante, 14 anyos na estudyante sa ang nabanggit nga ni Iduman is Rawis Elementary School. Pero kasuhapon, pig-clear man ito kan DepEd Legazpi Office, Division Office, na bako estudyante kan Rawis Elementary School. Kasi 14 years old Kuya Nems, posibleng nasa high school na ito. Na pigbalo da ang inot, tig kahuron da aki nakamotor na color yellow. Tapos kan pagbalik, may kaibahan na Kuya Nems na puting van na wara nin plaka. Sabi digdi, may tig forward na, actually tigluwas man ini sa page kan Legazpi City Police Station na official statement. Kang an mga kapulisan tadigdi sa Legazpi City Police Station ang syempre high-tech na, nahihiling na sa mga footages kan closer ka television. Tighiling ninda Kuya Nems na po niya ang insidente daan nangyari alas 2. Di so mga kapulisan ta kinuha sa footage kan CCTV sagud alas 4 nin pagkahapon. Tapos kan tighiling tigtsagaan na bantayan hilingon nanggad kun sa nasabing oras igwa talaga kinasabing persona, igwanin motor, igwanin van.
Wala man da Kuya Nems. Or wala man da nga ni maski sisay na tawo na nahiling duman sa mga ano po digdi sa footage kan CCTV sa barangay na may nakauron ngayang persona sa nasabi ngayang lugar, tigtuturo na lugar, iyo dyan sa kahalabaan kan tinampo sa barangay Rawis, partikular na harani sa Rawis Elementary School. Or wala ngayon lamang ngaya kinagpundo na motor and then may kasunod ngayang van. Kaya, malinaw duman na baka po totooan sa rin kaya ng mga informasyon. And then, dahilan kaiyan, syempre, tiga-abisuhan kan hepatura po ang gabos na maging responsable sa pag-post, pag-share ng mga information sa social media. Dahilan day ka lang matataranta ko yan sa good na, day yung pagpaklasyo ng aki mo, tas sobrang kurab-kutab mo, ana po digdi, makakaisip mo na rin paklasihon. Sabi nga ni Kuya kan joke na nabasa ako sa social media. Duman nga sa para ko ang aki. Di ngayon na pagkaon nga ang aki ikaw. Dipisil nga ang pag-ibo ka iyan. At the same time, mapagpadakula. Kaya, igwaman ki siring kaya na paglilinaw an po digdi an Verac Municipal Police Station. Ito talaga Kuya sa inanap minda so nag-post. Tapos ang po digdi, nano ka man, Francia May Boras? Di ba Francia May Boras? Di pisil mag-race ki aki. Tapos, arog lang kayo ng mga information na ipapalawa sa Facebook na may nagkukuaki-aki. Pwede ka mong saangatan ka ang kikaso. Pag once ka mo po napatunayan kan mga otoridad na kamo responsable ka iyan, iapot nindo ang kaso digdi kay future Attorney Francia May Boras alias Attorney Chak Pasing. Maray na pagkauto dyan sa imong pamilya, dyan sa ka na nga ning barangay Banyo. Maray na pagkauto sa imo Chak Pasing and then sa imong mama. Kay Sir Nonito Olaguer Garcia, pa-shoutout da po sa mga taga-Tubli, Karamuran, Catanduanes. Sa jowa niya na kay Domingo Balderrama sa Hilaw, Karamuran. Diba sana, po digdi, naiintindihan ta ka Francia May Boras kan mga comment mo digdi. Ingat-ingat lang sa ibang mga pagbalyo sa tinampo Ano po nan Kuya Nems, magtaga oro iskusar na kita. Sabado po ngunyan, medyo malumlum ang pagkahapon, ang palibot. Ingat-ingat lang po sa mga biyeheros. Ang kaibahan ko po digdi sa lado technical si Kuya Nems Flor. Abangan na po ang masunod na programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio, ang programang